السلام عليكم. Hello and welcome to the first reading session of School of AI Algiers. We're really excited about this event and إن شاء الله you too. So, as it is the first session, I'm gonna start with a little talk about how to read a research paper. It's more like the information you need to know before we start. So first, the types of research paper for computer science, there are four types. There is the original paper, which explains a new concept and a new idea. For example, it can be a new model like BERT, XLNet, or MobileNet. And then there is the survey paper, where the authors describe the state of the art of a certain domain. For example, here we're going to read today the paper, a survey of deep learning for scientific discovery. So it is a survey, and it will give us an overview of all the concepts and the important applications of deep learning. And then there is also the short report. Usually when we find a short report, we're expecting an original paper to be published soon. And we can find some of the concepts described in the short report. And finally, there is the engineering paper that describes an implementation and the results and the obtained results, of course. I also wanted you to know what the citations are. It's an important measure. So basically, it's the number of times a paper appears in the references of other papers. What you need to know, I believe, is that when this number is high, it's most likely that the paper is really relevant. But when it's low, I believe it doesn't mean anything. Like maybe the paper concepts or ideas are not yet used today and are going to be used in 10 years and the paper going to be cited, etc. Now I'm going to describe a reading process recommended by Stanford University and the University of Waterloo in Canada. So the process is constituted by three reading passes. The first pass, you begin by reading the abstract. The abstract is the short paragraph at the top of the paper, just below the authors. It contains a description of what the paper will contain and the most important results. The introduction is the first part of any paper, and it will contain mainly why the authors are writing this paper and the structure of the paper. Like the first chapter, the first headings will contain this and this and that. Okay. And then you can check the headings. So, for example, if we look at the survey we're going to read, you can check the headings and discover that we're going to talk about neural networks for sequence data, neural networks for images, etc. And then we're going to talk about interpretability, etc. So, and then you check the conclusion, you read the conclusion, and you check the references. So this is the first pass. In the second pass, you effectively read the paper. So you read each paragraph, you highlight the important remarks, you understand the figures, you mark the relevant and read references to be read later. Okay, and then if at this point you still didn't understand some points of the paper, or you still didn't understand the implementation, etc., so you can just do a third pass and then reread some important paragraph. Also, they mentioned that the third pass is mostly done by reviewers who will try to reproduce the work of the paper. So basically, this is the reading process to read the research paper. And I think to attend these discussions, you need at least to do the first pass in each paper we're going to talk about. So by doing the first pass, you will know what the paper is about, and you will get some interrogation, and you'll get you will want to know more about the paper for sure. Okay, so this is all about how to read a research paper. Do you have any question about this before jumping to the discussion? Okay, you can activate your mic, say no, yes, I have a question, no, I don't have. Just participate, please. Hello. Okay, no, all clear, great, no, okay. Okay, great. So I'm gonna state some rules for the discussion. The first one, of course, is to be polite. This is obvious. And then I want you all to speak at least one in each session, ask a question, explain something, add some additional information. This is not a talk. I'm not going to present the paper and explain everything that is going on this paper. You must have an idea on it and want to discuss it to come here. I'm not the only one that's going to talk. Okay. And then talk in any language you know, of course. The only criteria is that we know it all, so that we can understand it all. Either English, French, or Arabic. I think it's fine. So talk in any language we know. Try not to interrupt someone while speaking, of course. This is obvious also. Okay, prepare the article. As I said, at least the first pass, so that we can have some questions, some interrogation. Okay, I want to know how they did this, or maybe I want to know in detail how this is going on in this paper, and I couldn't understand it by reading the paper. So the discussion will have a goal and will have an objective. Any additional information must be referenced. Of course, if you come with an additional information, just tell us, okay, I read it in this paper, or I read it in this even Medium article. It's not, it's fine. Just tell us where it is. And on Google Meet, of course, please mute when you're not talking. But as I'm seeing, you're not talking, so unmute yourselves, please. Okay. Okay, great. So these are the discussion rules. If you have anything to add about them, just tell us and we're going to add it. This is not a problem. And okay, so I think we're going to start. Yeah, don't forget to answer the poll. Thanks, Mohammed. Okay, I'm going to switch to the poll. I just going to actualize, refresh. Okay. So normally I'm sharing now the results of the poll. So please answer, everyone answer. There are just 3 people that answered the question. So please answer the poll so that we can start. We can know where to stop in the paper. So this paper is really long, like 38 pages. I know it's huge. And for a first paper, it's somewhat too long, but it is a survey and they are given the overview, of deep learning and not details information. And it's great to have this idea. So we have 2 people here. Okay, 5 people here. Oh, great. Okay. Okay. So everyone read from 1 to 10. Most of you read from 1 to 10. It's really good. So I think, okay, I'm just checking 10 pages. Okay, so, okay. So we can talk, we begin by introducing the paper and then talking about the general workflow of deep learning, and then introducing just TNNs and stop there. I think we're going to stop there. Okay, so the paper we're going to read is a survey of deep learning for scientific discovery. So I kind of wanted that you select this paper because it gives an overview, a general overview of deep learning, so that future papers that we're going to choose Like if I am going to give you MobileNet as a future paper, you're going to understand that it is a CNN, and then you're going to understand that it is used for classification or this task and this task, etc. So this is a great article to start with. It is a survey. I think you understood what a survey is. The authors are Maithra Rahu. I think I hope I'm reading it right. Like she's a PhD student and she's working on healthcare, AI for healthcare. And that's why she did this survey for scientific discovery. So this is a recent paper, 26 March 2020. And overall, it gives like a sum up of all what's happening on deep learning for scientific discovery. Okay. Okay, so as a high level, so the first section was high level considerations for deep learning. And they give us this figure, which I think is really awesome. Anyone wants to talk about this figure, wants to explain it to the other ones, or has a question on the high level considerations for deep learning? Okay, can someone like activate his or she? Can someone activate the mic and talk about this figure or explain it or just ask a question about it or anything? Can you talk more about the validation and analysis? Okay. Okay, so maybe we can like explain it as a whole and then talk about validation and analysis. Nassim, would you describe it? Oui, mais تعرفي كيف نexpliquer أنا بالدارجة. Normal. Okay. Vas-y. It's okay. Of course. Of course. كيما فهمت انا شغل ال workflow كيما اللي نعرفوه كامل، ال workflow تاع une entreprise ولا ال workflow تاع اي حاجه un projet، هو كفاه هذيك العفسه تندار. هي قسمها ل trois parties principales، اللي هي ال partie الاولى اللي تتعلق بال data تاعنا وبال زعما شغل les resources اللي عندنا. عندنا la partie تاع ال learning، و la partie الاخرى اللي بعد ما نديرو le modèle تاعنا، بعد ما نيفيكتيو ال task تاعنا، نقيمو الموديل. هاد les trois phases principales فيهم des itérations، تسمى كي نفوت une étape مش شغل صايم مانيش نعاود نرجع لها، كاعتش قادر شغل à tout moment نعاودو une étape، كاعتش نشوفو باللي results اللي جبناهم ولا شفنا باللي ميسينا quelque chose، نعاودو نديرو une itération. Normalement هذه واش يمثلو هذوك les itérations اللي من تحت. Je vais expliquer شغل هكا كيما فهمتم انا. Data هي هذيك la partie وين نلمو les données، نليبليوهم، نتريوهم، شغل نديرو شغل نعدلو ال data تاعنا. في ال learning نخيرو شغل ال task اللي راح نديروه، ال task اللي ذكرهم لي، تسمى واش راح نديرو، راح نديرو classification، راح نديرو مثلا نديرو un modèle تاع NLP، مش يعني مش NLP، شغل راح نديرو حاجات تتعلق بال texte. بعد نخيرو le modèle تاعنا، من بعد نترينيوه. هنا نهزو les données اللي وجدناهم مع الاول، نفوتوهم في le modèle، راح يعطينا un résultat. ال résultat هذا نفاليديوه ولا نشوفو les performances تاعو في l'étape الاخرى ونيتيريو. هذه شغل simple خلاص، ما دخلتش في les détails كيفاه يندارو. Okay، يعطيك الصحة، merci beaucoup. I think شرحت كلش. العفسة اللي بقات peut-être c'est les itérations. Iterate one will happen if we see like in the visualization of the data we see like some problem or some discrete categorical data that variable that needs to be pre-processed again, etc. So, or maybe we can find like some, how to call them? Some points that are far, far away from the data. Yes, of course, you can. Outliers. Yeah, outliers. Thank you. Thank you. So maybe you can find like some outliers and we need to delete them. Abdurrahman, I don't know if you want to explain. If you want to explain, just jump in directly, because okay. I'm not seeing like the chat and okay. Okay, donc la première des choses شغل راهي عجبتني بزاف هذه تاع reading sessions. شغل من بكري كنت نحوس على حاجه هكا بصح sadly ما كانوش. Donc شغل congratulations اللي درتو لنا شغل هذه الحاجه هذه وقيلا first time نسمع بها. Secondly, I was surprised شويه puisque شغل واش حسبت reading، حسبت شغل تبعثوا لنا bunch of Medium articles après نهضروا عليه، ومن بعد شغل درت procrastination كيما العاده. Après I was surprised شغل عندي 38 pages. Donc ما قريتش l'article كامل، قريت حتى la page 8. ان شاء الله next time نقراه كامل نوجد. I suspected that you're not going to read it all, so we're going to do it in two sessions, okay? ان شاء الله. Okay. Third thing اللي هو شغل I was ثاني surprised باللي ما remarquيتش الحاجه هذه وقيله first time اللي نقرا paper تكون شغل حاجه scientifique directe. انا remarquيت باللي كنت شغل العفايس اللي نقراهم كل كانوا شغل تاع AI practitioners، ماشي AI في ال scientific field هذه. Donc شغل interesting بزاف، شغل surtout ال méthode اللي يهضروا بها وي explainيو بها stuff هذه. Donc هذه حاجه عجبتني. Bon دركا نهضروا على شغل ال workflow هذا اللي في شو اسمه في ال diapo. Bon généralement شغل ما جاتنيش حاجه جديده puisque en général في software ولا حاجه اللي فيها computing هكا نخدموا بال scientific method. شغل يا اخي scientific method واش عندنا؟ عندنا شغل ال observation ولا ال hypothesis اللي راح اللي هما هنا شغل في ال AI راح يكونوا عندنا هما ال data تاعنا اللي هما observations، راح نديروا لهم شويه pré-traitement شغل نعودوا نقدروا نخدموا بهم، puisque على بالكم كاين فرق بين ال données وبين information. شغل حنا هذوك ال données نصفيهم باش نجبدوا منهم information. Après كيما في ال scientific method عندنا experiment. Experiment تاعنا هنايا هي presque شغل presque learning normalement هكا presque learning، و puisque راح نجربوا حنا puisque peut-être ما يصلحناش الموديل الاول، peut-être نبدلوا ال méthode et cetera. Après كيما في ال scientific method encore une fois راح يكون عندنا ال résultat تاعنا ولا راح نديروا لها analysis. Après نديروا itération واحده اخرى، puisque يا اخي scientific مثلا نديروا هكا هذا l'enchaînement كامل، après نديروا itération باش شغل نشوفوا results جدد ولا ن improveيو ولا résultat تاعنا. شغل وحط شويه des détails هادو كيما par exemple ال data و learning وهادو كاع فيهم steps لداخل. Donc هادو حط les trois étapes principales normalement. هذا واش عندي باش نقول. Okay يعطيك الصحة. Maybe ندخلوا شوية لداخل. So عندنا قلنا في ال data راح نحكموا ال data، راح يجونا في deep learning normal بلا ما نخمو على scientific discovery deep learning، just deep learning، parce que هذه تتappliqua même على deep learning en général كيما قلت. Donc the first step is to collect the raw data. Donc هنا راح نجمعوا هاد les données هادوما، نقدروا نجمعوهم par un formulaire، نقدروا نجمعوهم n'importe quelle manière نقدر نجمع. Par exemple اذا texte نقدر نجيب directement les articles تاع ويكيبيديا ب l'API، نقدر نجيب les informations تاع l'API تاع فيسبوك، l'API تاع يوتيوب et cetera. Donc I collect the data. The data are labeled or not. وش معناتها data labeled؟ Maybe some of you don't know. Donc data labeled معناتها كي يكون عندي par exemple تصاور، يكون عندي تصويره تاع قط ويقول لي بلي هذه تصويره تاع قط، après يكون عندي تصويره تاع كلب هذه كلب et cetera. Donc هذا كلب قط et cetera، هذا هو ال label. ومن بعد يصرى pre-processing and augmentation. Focusيو على augmentation parce que it's important. So هاد le terme هذا راح نشرحه après, sûrement السمانه الجايه. So يصرى pre-processing. Pre-processing هذا راح يكون cleaning تاع ال data. Maybe يكون عندي une colonne فارغه complet، عندي un truc tabulaire يكون colonne فارغه complet، ولا تكون عندي des images اللي ما عنديش ال label تاعهم، ما علاباليش واش ندير. Donc يصرى pre-processing. Après ولا par exemple resize تاع l'image، هذا كاع راهو داخل في ال pre-processing. Après راح ندير visualization. Donc راح نشوف هاد les données هادوما. Une fois نشوفهم، نقدر نديتيكتي ال outliers، نقدر نديتيكتي par exemple هاد ال pre-processing لازم نزيد له هاد العفسه، لازم نبدلها، هاد la colonne راهي string alors que c'est des numéros، لازم نحولها ل numéro, et cetera. Donc هذا نتعرف عليه في ال visualisation. ومن بعد تجي la partie learning. في la partie learning لازم je définis ثلاثه عفايس اللي هما la méthode، ال task وال modèle. La méthode راح تبان لي كي نشوف les données. Donc اذا نشوف les données تاعي ونشوفهم كاع labellisées، معناتها كاع عندي ال label تاعهم، هنا راني في ال cas تاع supervised learning. اذا ما همش كاع labellisées، عندي شويه labellisées وشويه ماشي labellisées، هنا راني في ال cas تاع semi-supervised, et cetera. Donc هادوما تاني، هاد les concepts تاني راح نقراوهم في l'article و on va les discuter plus tard. Après, une fois راني عندي la méthode، راح نخمم على the task. واش راني حابه ندير بهاد les données؟ Est-ce que راني حابه ندير une classification؟ Est-ce que راني عندي des images وراني حابه نديتيكتي وراني انايا في les images هادو؟ ولا عندي un texte وراني حابه يكمله لي؟ المهم، what is the task? Donc je définis ال task اللي راني حابه نديرها و je définis le modèle. دوكا le modèle هذا، pour chaque task عندي plusieurs modèles اللي يصلحوا. Donc je choisis un modèle راح نستعمل لهاد la task، لهاد la méthode. Donc une fois j'ai choisi هاد الثلاثه، نجي نونطريني le modèle تاعي. Donc هنا راح نستعمل des techniques d'optimisation, des régularisations, et cetera باش نونطريني ال modèle. Une fois entraîné راح نشوف est-ce que عندي problème في les données هادوك. Donc لازم نعاود نرجع ندير itération 3. هنا كيما راكم تشوفوا، لازم نعاود نرجع carrément لل data ونعاود ندير pre-processing، ولا عندي problème تاع الموديل او ماشي مليح، peut-être ال hyperparameters لازم نعاودهم، peut-être le modèle, le choix carrément du modèle غلط فيه ولا عفسه هذا. المهم، هنا راني في itération 2. Donc نعاود نرجع نعاود نخير un autre modèle. اذا خلاص ترينيت وعجبني، هنا نروحوا la partie تاع validation and analysis. Donc هنا لازم نتيستي mon modèle. La plupart du temps نتيستيه على des données جدد، لازم نتيستيه على des données جدد. وهنا راح يخرجوا لي plusieurs interprétations. Donc d'abord نتيستي la performance تاعو، نشوف est-ce que عجبني هذا le modèle، وين واش راهو يدير. اذا ما عجبنيش، نعاود نرجع كيف كيف iteration 4 ولا 5، soit نشوف باللي ال problème راهو في les données، donc نعاود نرجع carrément les données، soit نشوف باللي ال problème راهو في الموديل ولا في ال hyperparameters ولا في حاجه هكا، نعاود نرجع للل learning. ومن بعد une fois راه عجبني، نقدر ندير analysis ولا interpretation. Interpretation هذه واش نديرو فيها؟ نسيي نفهم وعلاش عطى هاد les weights لهاد راكم شايفين كيفاش عامل ال neural network. Donc وعلاش عطى لهاد les weights لهاد la partie من l'image par exemple، وعلاش هاد la partie تاع l'image راهي عندها ال weights تاعها عاليين بزاف، donc هي اللي راهي décider في la classification ولا في la détection, et cetera. Donc انا نسيي نانتربريتي les résultats تاعي، ناناليزي، je fais une analyse et une interprétation. Donc normalement شرحنا bien هاد la figure, on peut passer à autre chose, sauf si واحد فيكم عنده une question. هي شغل une question mais ما عندهاش شغل الجواب direct. En termes تاع le temps، كي نجي مثلا نخدم، عندي un problème باغي نلقى له solution ب deep learning، شي هي l'étape بين les trois هذه اللي تدي زعما الوقت بزاف؟ انا je pense l'étape الاولى. انتوما واش؟ En termes de temps، راني حاصله بين ال learning وال data. هي صح l'étape الاولى، ça dépend ال problème تاني. Possible يكون عندك un problème وين les données ما عندكش بزاف، du coup تحسب la collection des données, et cetera، يجيك بزاف الوقت. Mais la plupart du temps ال learning يدي بزاف الوقت، c'est يقدر يكون days, weeks, et cetera. نعم. نقدر je donne mon avis. Bien sûr, s'il vous plaît, هضروا direct ما تسقسونيش. Ok, bon, أنا ce que je pense, c'est que soit learning, soit data, mais وين le cas وين يكون genre data يكونوا genre non structuré. Par exemple, لو كان les données يكونوا structurées, par exemple dans un باش par exemple site تاع e-commerce وين نسحقوا les données تاع les utilisateurs هادو شغل ils sont déjà structurés, نقدروا نجيبوهم ونقدروا نجيبو de plusieurs sources نلقاوهم, par exemple نديرو scraping ولا, mais لو كان يكونوا des données non structurées, les data تدي beaucoup plus على learning وما نلقاوش ما نقدروش on remplace هذاك le manque de données ب des techniques de collection simples. Bon, راحوا لي des exemples من راسي, mais je sais pas إذا Surtout في ال domaine تاع scientific discovery كيما هاد ال paper راهي عليها, اذا رانا حابين par exemple نديرو مع باش انا نديتيكتيو une maladie qui est rare, هي déjà راهي rare, donc باش نجيب les données باش نكوليكتيهم et cetera, c'est جبده déjà باش تكونتاكتي les hôpitaux, تكونتاكتي les radiologues et cetera, donc خدمه, donc صح تدي بزاف الوقت même ال data. Donc ça dépend le problème. Exactement, ça dépend le problème. Est-ce que عندكم question واحدة أخرى ولا we jump to another section? أنا pour moi, non. We jump. Okay. So discussion 2, عجبني le titre اللي دارو, c'est deep learning or not. I think هذا هو ال title اللي تستعملوه. En tout cas, la phrase اللي عجبتني, c'est the powerful underlying neural network models offer many sophisticated functionalities such learned complex image transforms, par exemple. However, in many settings, deep learning may not be the best technique to start with or best suited to the problem. عجبتني هاد la section parce que la plupart du temps كاع نخمو okay راني حابه نستعمل deep learning pour faire كذا وكذا وكذا وكذا, alors que il faut comprendre le problème ومن بعد تشوف est-ce que صح يصلح فيه deep learning, est-ce que ما يصلحش فيه عفسه simpler than deep learning باش نروحو ل deep learning. عجبتني كي داروها carrément une section. Okay, do you have any question about dimensionality reduction ولا linear regression, logistic regression, decision trees, etc.? Est-ce que عندكم question عليهم؟ Decision trees سامع بهم mais ما على كيفاه شغل le principe تاعهم كيفاه en quelques mots. Decision trees, the simplest model ever. Okay, عندك par exemple des features, نقولوا عندك quelques features, نقولوا par exemple اعطيني un exemple برك. اعطوني exemple باش نتيستي عليه decision trees. Okay, en gros, par exemple عندك house pricing, mais normalement ما يكونش في house pricing, mais المهم انت راك حايب house هذاك, voilà. Donc المهم انت راك حايب بريديزي par exemple اذا راهي chère ولا medium ولا cheap, expensive, medium ولا cheap. واش دير؟ عندك la superficie. La superficie ما تيماجيني في decision trees ما يقدرش يكون عندنا عفسه continuous. اذا عندنا continuous values في one variable نرجعوهم in ranges. Donc par exemple واش راح نبدا؟ راح نبدا ب la superficie. نقول اذا la superficie راهي supérieure لهذا نروح à droite. ايماجينيها it's a tree, ايماجينيها un arbre de recherche. Donc نروح à droite, اذا la superficie راهي inférieure لهذا نروح à gauche. ومن بعدك اذا عنده le nombre de chambres supérieur هكذا. نروح منا، اذا عنده inférieur ولا زعما اذا égal 1 نروح لهنا، اذا égal 2 نروح لهنا، اذا égal 3 نروح لهنا، باش تبان لك باللي ما راهوش binaire، un arbre binaire. Donc يكون عندك un arbre هكا، وفي les feuilles تكون عندك la décision finale. Donc في les feuilles راح يكون عندك هاد، لا، لو كان تبعت هاد ال path donc راهي cheap، لو كان تبعت هاد ال path donc راهي medium، لو كان تبعت هاد ال path donc راهي expensive. Est-ce que مفهوم؟ Oui, ال concept تاعهم simple، ماشي حاجه. Voilà، ومن بعدك عندك random forests. Random forest, c'est plus compliqué. Donc واش يديروا؟ يديروا multiple decision trees، كما اسمها forest, donc c'est une forêt فيها plusieurs trees. Gradient boosting تاني يستعملوا la même technique que trees, mais بصح vu que trees راك تيماجيني، imagine عندي بزاف les features وبزاف les valeurs في les features, donc ال tree هذيك راح vraiment تكبر بزاف، راح يصرالي problème وين le temps راح بزاف يكون le temps d'entraînement يكون بزاف كبير et du coup je converge jamais. Donc gradient boosting, c'est يبوستيو la decision trees. Donc عندهم la même structure à peu près, mais c'est un algorithme وين يبوستي هاد ال training تاع decision trees ولا random forest. Okay. زيدو، do you have any question? دوك نبدا نبوزي question بالواحد. Self supervision vs clustering. Okay. نبداو نشرحو شنو clustering. Clustering عندك des données اللي ما راهمش labellisées، ما عندناش le label تاع les données هادوك. Donc par exemple عندي des livres ولا عندي des films وما عنديش la catégorie تاع هذاك le livre ولا la catégorie تاع هذاك الفيلم. واش ندير؟ نستعمل clustering ونعطي له une certaine distance. هو بهذيك la distance، les features هذوك راح يلم les livres مع بعضهم، donc راح يدير لك des groupes. انت تقول له شحال من groupe راك حايب، par exemple نقول له راني حايب 3 groupes, donc راح يكاتيغوريزيهم لك en 3 par rapport la distance اللي خيرت انت. Donc par exemple تقول له لازم، je sais pas انا، par exemple في الفيلم لازم les acteurs يكونوا plus، ما عرفتش. المهم clustering, c'est ça. J'espère فهمت، parce que ما لقيتش exemple ب les movies. Maybe est-ce que كاين des théories? Okay، و self، دقيقه نكمل هاد la question. Donc c'est ça clustering. ما عرفتش اذا فهمت محمد. Clustering, c'est يكون عندك، I don't know if I can look for a graph. Clustering image. Okay. راك تشوف ال résultat تاع جوجل؟ Oui، نشوف. Okay, so عندنا super. Donc عندنا des points، les points هادوما راهم في un، المهم في space، و le modèle واش راح يدير؟ راح يلم les points entre eux. Par exemple يقول لي بلي هادوما اللي راهم violet راهم في نفس la catégorie، وهادوما اللي راهم jaune راهم في نفس la catégorie, et cetera. هنا par exemple قلت له 3 5 catégories، هنا قلنا له 3, et cetera. Donc هذا c'est clustering. Self supervision, share the top برك. Okay, self supervision, c'est que عندي des données، ال problème تاعهم c'est que ما راهمش labellisées كيف كيف كيما رانا clustering، صح، mais بصح انا واش راني حندير؟ راح نعطي لهم clustering égal unsupervised, yes. واش راح ندير؟ راح نعطي لهم des labels، راح نلقى a way باش نعطي لهم des labels في ال self supervision باش نرجعهم supervised. في clustering راهو unsupervised ويقعد unsupervised toujours، ما راحش يقول لي بلي jamais l'ordinateur راح يقول لي groupe 1 هو film d'action, il peut pas savoir، يقول لي برك groupe 1 راهم مع بعضهم. Mais بصح في self supervision, par exemple عطاو un exemple في ال paper، عطاو على la rotation، قال لك des images ناخذوهم، we rotate them by a certain angle، وال angle هو هذاك هو اللي راني حابه نبريديزي. Donc انا I create a data set that is self supervised. Donc هاد ال data set هذه راح نعطي لها انا label parce que انا اللي دورت les images وانا اللي على بالي شحال l'angle. ومن بعد نتريني un modèle اللي راح يقول لي شحال l'angle، اللي راح يتعلم شحال l'angle. So this is the difference between self-supervision and clustering. Clustering راهو unsupervised ويقعد unsupervised. Self-supervision أنا نسيي نلقى une certaine façon de trouver les labels باش نرجعو supervised باش ندير learning normal. محمد est-ce que فهمت ولا ما فهمتش؟ سما تسمعي فيا؟ Yes، انا صح. سما في ال self supervision ما نديروش مع الاول clustering. نقدروا نديروا مع الاول clustering، يقدر يكون ال clustering step of self supervision، زعما ندير clustering ومن بعدك نعطي لهم اسماوات. Okay. محمد سقسا est-ce que كاين des théorèmes qui prouvent que neural network can learn any function؟ Yes، كاين، واسمو approximation theorem. عفسة approximation theorem، oh my God، نسيته. دوك نحوس approximation theorem. Voilà، universal approximation theorem يقول لك باللي with one hidden layer، theoretically of course، we can approximate any function. يحيى ليليا، في deep learning نسحقوا بزاف les données، donc يقدر يكون critère de sélection d'un algorithme، non؟ Oui، le nombre de données، la quantité de données يقدر يكون un critère، parce que يقدر يكونوا، دوك راح نقراو في one section، la section اللي واسمها doing more with less data، نتعلموا باللي كاين des modèles ولا des techniques اللي يخدموا على les datasets اللي ما فيهمش بزاف les données. Donc هذه راح نشوفوها après. Okay، زيدو، do you have any other questions? In feature selection too. ممكن نتبع la question تاع ليليا. اما you mean نستحقوا بزاف les questions؟ No، talking about clustering. Okay. In features، ما انا ما فهمتش la question. Ah, we're using clustering for feature selection. This is what you mean. I think no، غلط. Dimensionality reduction اللي we can use it for feature selection، لا لا؟ Yes، صح. Dimensionality reduction نقدر نستعملوها for feature selection. Okay. Dimensionality reduction، ما بيش شكون يقرا اللي ما يقراو في l'ESI ولا اللي يقراو PCA، ACP. ACP c'est une méthode تاع dimensionality reduction. Normalement نقراو في ANAD، yes، PCA، PSNE، oui. So we jump to another discussion. ولا عندكم d'autres commentaires à faire؟ قولوا لنا إذا تعرفوا كش عفسة زيادة. We can jump، I think. زيد واحد يقول لي we jump، we jump. عفسة زيادة. Okay، عفسة زيادة. Bon، على بالي في تاع ال dimensionality reduction هذيك دركا شغل راهم رايحين شغل يبعدوا عليها شوي. Par exemple يا اخي دركا عادوا يخدموا بال tensors، شغل تعود ما تسحقش ال tensor. وشي هو شغل par exemple يا اخي عندنا vecteur après matrice après شغل نعودوا tensors. دركا راهم يحاولوا يموديليزيو les problèmes هذوك بال tensors، donc باش ما يديروش dimensionality reduction هذاك. بصح I think même بال tensors. Même يكون عندك tenseur، tenseur هذاك قادر يكون dimension تاعو كبيره بزاف، انت ما تحتاجش vraiment هذيك les dimensions كامل. كي دير dimensionality reduction تقدر les informations اللي كاينين في مثلا 5000 dimensions تخرجهم مثلا في 100 ولا، وما توضحش بزاف les informations، ما توضحش بزاف. يعني فاهمك، بصح انا نهضر شغل تاع مش لازم toujours نروحوا l'algèbre linéaire، فهمتني؟ شغل هي كيما خرجت شغل deep learning وكذا، كنا toujours شغل نهبطوها linéaire. شغل دركا tensors avancés شويه، راهم شغل ما يهبطوش بزاف dimensions تاعهم. Maybe نقدروا نقولوا باللي دوكا كي راهم يزيدوا في ال hardware for AI، تسمى دوكا عندنا efficient GPUs، efficient TPUs، etc. Donc les entreprises راهم يقولوا باللي why to do dimensionality reduction اذا عندي a powerful hardware to deal with these tensors. Maybe من هذه الناحيه نقدروا نقولوا باللي like dimensionality reduction ما تصلحش بزاف، mais pour l'instant مازالنا نسحقوها. كما قال محمد، تبقى la visualisation un problème. Oui, of course، كاين paper visualizing data with TSNE، maybe نقراوها après اذا راكم حابين تكملوا على la visualisation et cetera. It's cool، نكتبها برك quelque part، كوبيو. Okay. تسمى we jump to another section، I think. Okay. So the next section في ال paper عندهم one section which is really important، the third section. It is deep learning libraries and resources. I think هذه c'est pas la peine نهضروا عليها parce que راح نهضروا على tout ce qui exists en termes de software for deep learning and courses and tutorials، etc. So I don't think it's useful to talk about it. Maybe راح نرجعوا لها، نديروها comme مرجع، à chaque fois نسحقوا عفسه نرجعوا لهاد la partie من l'article. So دوكا نجوزو لل standard neural network models and tasks. Donc هنا راح نهضروا على supervised learning. Supervised learning، c'est bon، شرحناه، على بالنا وشنو. Multi layer perceptron، I think that كاع على بالنا وشنو. Est-ce que كاع على بالنا وشنو MLP؟ اذا كان شي واحد ما على بالوش شنو، يقول لنا باش نحبسوا ونهضروا عليهم. Okay، نريفيرسي، est-ce que كاع على بالكم؟ Okay، I know. Okay, so what are MLP؟ دقيقة برك، شو واحد يحب يشرحو؟ It's okay، حتى واحد. Okay. So MLP هو ال général le réseau de neurones typique اللي تخمم له كي يقولوا لك انا كي يقولوا لك réseau de neurones. Donc راح تخمم على هاد la structure هاديه. هاد la structure هاديه واش فيها؟ فيها des nœuds مربوطين مع بعضهم، انا نشوفوهم، و chaque ligne verticale فيها des nœuds نسموها layer. So we have the input layer. The input layer فيها كاع ال features. ال features هما les caractéristiques اللي راح نديسيدي بها ال output. Par exemple، راني حابه نقولوا نديروا le même problème تاع houses، وراني حابه نشوف est-ce que ال house راهي expensive ولا cheap. Donc راح يكونوا عندي في ال input layer le nombre de chambres، la superficie تاع ال house، le nombre d'étages، et cetera. Donc هادوما c'est ال input. ومن بعد راح يكونوا عندي ال output. ال output layer هذه فيها les classes تاوعي، donc est-ce que expensive ولا cheap. Okay، في الوسط راح يكونوا عندي hidden layers. Hidden layers هادوما انا اللي لازم، le développeur هو اللي لازم يخير شحال كاين من nœud في ال hidden layers. Par exemple، هاد ال hidden layer في الاولى فيها خمسه وال deuxième فيها سبعه. Okay، ودوكا في ال MLP، في le premier réseau neurones، في ال premier type نسموه fully connected neural network، كلش مربوط مع كلش. Donc chaque nœud، كيما راك تشوف، هذا الاول راهو مربوط مع. Chaque nœud تاع ال hidden layer الاولى، ومع داك le nœud الاول تاع ال hidden layer راهو مربوط مع chaque nœud تاع ال hidden layer deuxième, et cetera. Donc كلش مربوط مع كلش. Bon, mais بصح ما نفوتش ال layer. Donc layer مع layer, layer مع layer i مع layer i plus 1, voilà. Donc كلش مربوط. وفي هذا ال réseau neurones هذايا l'entraînement يصرى كيما واش قلنا في ال workflow. Donc راح نجيب les données، نجوزهم على ال réseau neurones، نحسب l'erreur تاعي ونعاود نونطريني. Donc هاد les liens هادو ما بين chaque nœud، هادو هما اللي correspondent aux weights, aux poids تاع le réseau de neurones. Donc en général هكذا نشوف un réseau de neurones typique. ما على باليش اذا عطيتك assez d'informations عماد الدين ولا تسحق نزيدو شويه. OK, oui, bien. OK, so هذا the first type of neural networks. The second type هو CNNs. Okay, share this type, share this tab. Okay, so CNN هما les réseaux de neurones, c'est des réseaux de neurones spéciaux. Le nombre de hidden layers, le nombre de hidden layers انت اللي لازم تفيكسه. Donc اللي développer ال réseau de neurones هو اللي يفيكسي شحال من hidden layer. La plupart du temps في deep learning راح تلقى des modèles استعملوهم déjà. راح تديهم هذوك les modèles، تسييهم على les données تاعك. اذا ما يفيتيوش les données تاعك، راح شويه تويكيهم باش يرجعوا يفيتيو les données تاعك. ما راحش vraiment تكري نتايا modèle من zéro. Donc par exemple, hidden layer، عندي un problème نعرفو هذا تاع، نروح نحوس est-ce que الناس داروا شحال من nombre de hidden layer داروا، شحال من nombre de nœuds داروا, et cetera. Faut لازم ندير هاد la recherche هادي. OK, donc CNN هو convolution neural network, c'est un type, c'est un autre type تاع de réseau de neurones. هاد le type فيه une partie تاع feature extraction. نعاود نديرو هكذا CNN. Donc فيه une partie تاع feature extraction plus une partie تاع fully connected neural network. So راكم تشوفوا ال tab تاع la recherche Google؟ OK, so le problème اللي صرا مع ال fully connected, c'est que باش نتريتي les images لازم نفلاتنيها. Donc نرجع chaque pixel comme étant input node. ال problème اللي صرا, c'est que ما راهيش vraiment، ماشي chaque pixel من l'image راهو عنده relation مع واش راني نشوف في l'image. Déjà هاد l'information، ومن بعد كي نشوف un seul pixel ما نقدرش vraiment détecter est-ce que c'est une image تاع قط ولا une image de voiture ولا deux كيما في هاد l'exemple. Donc واش داروا؟ داروا une étape تاع feature extraction وين نسيي نديتيكتي les patterns تاع l'image، ومن بعد هادوك les patterns, une fois نلقاهم، ندخلو في ال fully connected اللي كيما واش ورينا من قبيله يروح لي ال output اللي فيه les classes. Donc هنا par exemple عندي l'image تاع deux، واش راح ندير؟ راح نجوز على هاد l'étape تاع feature extraction اللي هما tout ce qui est bleu، ومن بعد تيك نرجع كاع واش لقيت مع la fin، نرجعو input ونجوزو على un fully connected اللي يعطيني les classes de 0 à 9. Donc هنا راني نسيي نديتيكتي par exemple les digits. OK, راني نسيي نديتيكتي les digits. وهاد l'étape تاع feature extraction تجوز par des opérations. L'opération principale هي la convolution. La convolution هي l'opération principale تاع ال CNN. Donc واش نجوز؟ نجوز على une opération de convolution ومن بعد une opération de pooling. L'opération تاع pooling تصلح لنا باش نصغروا l'image، parce que حنا لو كان نخدموا ب des images كبار بزاف راح نعاود نرجع ب un fully connected layer بزاف كبير ونتبحر في les patterns، في les features. Donc نسحق نصغر l'image mais نغاردي ال plus important برك. Donc ال pooling هذا واش دير؟ La convolution détecter les patterns، ال pooling تصغر لي l'image باش تغاردي لي ال plus important. وهذا c'est هاد les deux opérations qui se répètent. Donc في ال feature extraction راح يكون عندي convolution, pooling, convolution, pooling, convolution, pooling. مع la fin, une fois عجبني وين لحقت، ندخلو في ال fully connected ونكلاسيفي على حسب les classes تاعي. هنايا de 0 à 9. Donc en gros, c'est ça le CNN. OK. كنت قلت لكم ما نهضرش بزاف mais راني نهضر بزاف تما ما تخلونيش قطعوني وهضروا. OK. So في ال paper هضروا على عفسه interesting اللي هما les applications تاع CNN. Donc لواش نستعملوا CNN؟ Est-ce que شي واحد يقدر يفهم لنا la différence بين classification, object detection, semantic segmentation و instance segmentation؟ Normalement نقدر اذا كان ما كانش واحد اخر. Go ahead. إيه مش classification و detection وزيد آه لا لا مانيش نبارطاجي. Oh sorry, خلاص دوك نبارطاجي. Image classification normalement هي شغل simplest task تاع اللي ديرها CNN اللي هي كنا نعرفوها. Classification عندنا مثلا des images مخلطين باغيين نعرفوا la classe تاع chaque image. مثلا l'image هذه واش تمثل، هذه a cat، هذه a dog، هذه هي classification. Detection هي كيما مثلا security camera ولا حاجه كيما هكا ولا ال webcam تاعك détecter مثلا la présence تاع مثلا une personne ولا un objet، تقدر تنعت لنا وين جاي هذاك l'objet في l'image تاعنا. مثلا bounding boxes تحدد لنا دير اطار على l'objet اللي رانا نحوسو عليه. وكاين اللي يديروا شغل object detection و classification en même temps، شفناها بزاف انه نقدروا نسيوها facilement ب OpenCV ولا objet يديروا له detection ويزيدوا يديروا له classification من تحت ما يقول لك وش هو هذاك l'objet. Segmentation هي تخلط لي بيناتهم في زوج. هي segmentation شغل detection بصح higher level تاع detection، انه l'objet هذاك مش غير نحدو bounding box تاعو، mais نحدو تقريب pixel par pixel وين جاي l'objet هذاك. كيما une personne شغل نرسمو la silhouette هذاك تاع ال personne هذيك كامله نحدوها في l'image تاعنا. هذيك الفرق بيناتهم نسيتو شويه بين semantic و راهو ديها من الاسم instance segmentation, ça veut dire chaque instance تكونسيديريه وحده. بصح في semantic par exemple شافت هذوك les ballons قالت هذوك كاع يشابهوا، تسمى هادو des ballons نديرهم la même couleur. Mais في instance segmentation كل بالون وحده. Ah oui. هذه la différence. زيدي كشما des informations تاع حكيت. I think شرحت bien، ما عندي ما نزيد. Maybe لو كان نهضروا bon ما عرفتش على حساب ال paper هما واش راهم يديروا في ال paper. داروا عفسه مليحه c'est que يشرحوا لك ال task. هادوما c'est des tasks تاع CNN، يشرحوا لك ال task ومن بعد تيك يهضروا لك على ال technical approach، تسمى كيفاش نقدروا نديروه وشنو هما les modèles اللي يصلحوا pour هاد la tâche، ومن بعد تيك يشرحوا يقولوا لك some scientific examples. So maybe تقدروا تبروبوزيو لنا some examples for classification, object detection for scientific discovery. تسمى okay, yes، اذا عندكم une idée على les exemples اللي كاين في هاد les tâches على classification, segmentation, object detection, et cetera. راني sûr عندكم، تسمى هضروا. والو، come on. امل قالت هما مدوا في Super, oui راني نشوف. امل قالت brain tumor segmentation, très bien. Donc يحكموا ال MRI ولا l'image هذيك ويسيو يديتكتيو وين راهي la tumeur. بزاف شابه هذه. Self driving cars, yep، نسحقوا فيها كاع les tâches واقيلا mostly segmentation بصح. زيدو. برك question. Yes. Est-ce que كاينين شغل حنا من نخمو في CNN directement تجي في بلاصه في راسنا computer vision وكذا، est-ce que كاينين des applications واحد اخرين تاع CNN par exemple مع NLP ولا حاجه واحده اخرى ماشي image؟ Oui, كاينين بزاف. كاين كيما Facebook translation تاعها، شفتو بلي les posts يتنداروا يصرا لهم translation، كاين bouton باش تقول له translate. Facebook translation تاعها ديرها ب CNN، ما ديرهاش ب transformers ولا. Nice. وكتبوا an article about it, so you can read it. Face recognition, yep. Face recognition في رايك فاش جايه؟ Est-ce que c'est une classification ولا object detection ولا؟ Bon, باينه ماشي object detection, mais واش من tâche؟ هي نقدر نقولوا classification، يعني oui ou non. نقدر نقولوا classification، زعما ندخلها une image وتقول لي bon هذه c'est كذا وكذا. Okay، هذه نقدر نقولوها instance segmentation, je crois, instance segmentation. Par contre, classification, ال problème تاعها c'est ما نقدروش نديروها كي يكون بزاف عباد في التصويره. Du coup, instance segmentation تصلح, I think تصلح. عبد الرحمن قال detection plus classification, so we detect the persons ومن بعدك نكلاسيفيو وين جايين. Yep، تاني normalement تصلح. ما كانش, bien sûr, ما كانش un truc spécifique, un problème. Donc هادو ما كانوا كيما تقولوا self driving cars, face recognition, brain tumor segmentation، هادو ما c'est des problèmes. ومن بعدك حنا نخيروا لهم la tâche ومن بعد نخيروا لهم le modèle, et cetera. Okay، كاين d'autres applications؟ Est-ce que عندكم des questions على هذا ربعه ولا نجوزو ل d'autres applications؟ واش هي pose estimation؟ دوك نهضروا عليها. Brain tumor segmentation, c'est instance segmentation؟ لا لا، ما شكيتش، parce que اذا رانا نحوسو على tumor رانا نحوسو عليهم كاع يتيك. ما نسحقش يقول لي بلي هادي tumor 1, tumor 2, tumor 3، نسحقهم كاع. I think c'est semantic segmentation، تما tout ce qui est tumeur, tout ce qui est كيف كيف خرجهولي. عبايش إذا you think it's instance segmentation، أعطينا برك explanation كيفاش هو. Okay, yeah, logic. Okay, so كاين d'autres tasks هما super resolution. Bon, super resolution من الاسم تتفهم، c'est que نحكمو une image with low resolution and we try to make it like with higher resolution, to obtain the same image with higher resolution image. وعلاش it's super important for scientific discovery؟ Parce que des fois MRI, de préférence نرجعها higher resolution for detecting the tiny little tumors, etc. Image registration، ما فهمتش علاش هذا الاسم، ما قدرتش ندير relation بين الاسم والخدمه. Image registration, c'est كي نحبوا we align two images together, two objects together. For example, عندي deux images تاع un cerveau humain وراني وحده rotation، زعما وحده راهي upside down، الاخرى لا لا، وراني حابه نحط وحده فوق الاخرى باش نديتكتي deformation ولا anomalies, etc. So this is image registration. Pose estimation. Pose estimation, c'est نديتكتي كيفاش راهم the humans or the persons on the image. Par exemple, داروا une image شابة في ال paper. تك تك، دقيقة برك، هايليك l'image. Donc واش يديتكتيو؟ يديتكتيو carrément the skeleton of the person وواش راه يدير. So it is important. وعلاش؟ Parce que كي نديتكتيو هكا stick figure approximation of the human body, we can like predict what's the person is doing, or it is useful for neuroscience to detect like what the animal behavior in like wildlife or something like this. شكون كان سقسا about it؟ I think محمد هو اللي كان سقسا عليها. Est-ce que فهمتها؟ Ok. Pour détecter les émotions, c'est no. Pour détecter les émotions, ما راهيش pose estimation. Pose estimation نسيي نديتيكتي le corps complet باش نعرف كيفاش راهو، واش راهو يدير، the action or the behavior. Détecter les émotions ما على باليش كاش تندار. Detect emotions راح نحوس. اذا كش واحد على بالو يقول لنا. Bon، انا شفت مره في Medium، ما على باليش شغل est-ce que كان يوري في حاجه basique ولا كلش مبازي على هذه. شغل كان يوري faces شغل ب different، شغل هكا par exemple labeled هكا، ومن بعد dataset كبيره برك. À chaque fois تكبر dataset، à chaque fois تكون l'accuracy تاعها كبيره. Normalement هذه هي. Mais وشنو هي la tâche؟ Est-ce que راهو يدير classification؟ Parce que انا شكيت classification مع الاول يصرى détection تاع ال face، so it's either segmentation or something to detect where the face is، ومن بعد لازم تصرى some sort of classification ولا؟ Oui, classification, puisque عندهم ensemble شغل limité تاع des émotions déjà existées. Okay، او قال باللي c'est multi label classification. Okay. Ok, super. Une émotion, c'est un espace sémantique d'un mot. اه، احنا نهضروا على شغل NLP و sentiment من ال texte ولا sentiment من Non، رانا حابين نجيبوا ال sentiment من l'image. Du coup, c'est général du multilabel pour la même image, image to semantic. السلام عليكم. Juste pour expliquer, en fait, quand on fait de la reconnaissance en fait d'émotions dans une image, généralement c'est un visage, on va essayer de. En fait, هي مبنية de toute façon la tâche basique, c'est une classification. Maintenant, كي تكون en fait une émotion, comme c'est une notion qui est complexe à appréhender, on va généralement en fait utiliser en sortie un embedding en fait pour les mots. Ce qui fait en fait qu'on va avoir généralement soit du multilabel classification, soit en fait on va essayer de se ramener un problème de classification, mais avec une sortie NLP. Donc en fait c'est là où c'est un genre d'application où on va avoir un aspect NLP qui va se plugger sur une problématique d'image. Ok, merci. Ah non, mon problème, c'est que si c'est une image, ce serait trop facile de faire que de la classification. و j'ai compris Céline كي راهي حابة تكون pose estimation, parce que if you detect like the eyes, après you detect the mouth, etc. Donc tu auras plus de features pour mieux estimer l'émotion. الحق, en fait, les émotions, généralement sur les papiers qui parlent de ça, sur CVPR ولا, c'est généralement lié au visage. C'est difficile en fait de dire une émotion par rapport à une pose. C'est encore plus compliqué. En fait, déjà la tâche basique, c'est généralement juste dire Oui, c'est vrai. Enfin, le visage, qu'est-ce qu'il représente? Parce que راه فرحان ولا لا لا ولا. Et juste pour les applications de pose estimation, تقدروا تشوفوا فوق YouTube, mais généralement les premières applications تاع Google et les équipes de YouTube par exemple, ils utilisent ça en fait pour calculer des métriques dans un match, un tel match à basketball. كاع شفتوهم, ils utilisent les pose estimation pour en fait avoir des métriques sur la capacité, enfin sur l'évolution de la dynamique de jeu, par exemple. Ça, c'est une des premières utilisations تاع l'AppSet. Ok, merci beaucoup. Wow, بزاف بزاف les infos. Du coup, même هذه لازم نكتبها. Ok. Est-ce que عندكم d'autres questions على CNN applications, هاد les tâches هادوما فاش راهم يستعملوا etc. If you don't have any other question, I think ما نجوزوش ال sequence data parce que d'après les résultats تاع ال poll كاع قريتو à peu près 10 pages, enfin maximum 10 pages, ورانا فتنا 10 pages, so we can let the other concepts for next week. Watch this example على high resolution. Thanks a lot, عبد الرحمن. Okay. Je suis désolé, je spam le groupe, mais sur le high resolution, il y a du pour et du contre en fait quand on l'applique au cas de medical imagery, parce que كي تكون عندك un IRM وتقراو فيه en fait et vous essayez de faire une reconstruction d'image, المشكل هو انه بلي كيديروا high resolution تقدروا en fait vous construisez des pixels qui n'existent pas. تسمى en gros تمدوا du signal pour un docteur اللي en fait ما كانش. تسمى ça c'est un des risques تاع enfin كي تستعملوا هاد العفسات. Historiquement, pour faire de la classification des tumeurs le MRI, عندهم ce qu'ils appellent le inverse problem. مثلا en gros quand vous allez essayer de reconstruire un signal, c'est une problématique classique تاع الواحد. Une des applications où c'est vraiment le plus utilisé, كما تعرفوا Huawei. Et en fait, Huawei est très connu parce que son hardware n'est pas aussi bon que Apple ou Labs, la qualité d'image est meilleure. Parce qu'en fait, on a les applications de manière massive, باش يكونوا les prises de photos en fait شباب. En gros, une photo prise par monsieur tout le monde, elle est de qualité supérieure avec un appareil Huawei, pas parce que le hardware est meilleur, mais parce qu'en fait, عندهم high resolution applications and all layers. C'est quelque chose en fait de vraiment très utilisé gars les producteurs de smartphones, gars Samsung, gars the pace. C'est le MRI, il y a quand même beaucoup de mal en fait les équipes de recherche à pouvoir utiliser ça parce qu'il y a toujours le risque de rajouter des informations, de reconstruire des choses qui ne sont pas, qui rendent l'image plus lisible, mais en fait rajoutent en fait des faux signaux. Voilà. Ok, super cool, nice بزاف. Pour la remarque اللي قلتها ما راكش تسبامينا, au contraire, it's a discussion, غير عطينا des infos. This is why we do this kind of events, so ماذا بينا تهضروا and ماذا بينا تعطونا plus d'infos. Okay, I think we're done. Juste, إذا عندكم d'autres questions, posez-هم. إذا عندكم other additional information, اهضروا. Une dernière question en ce qui concerne backpropagation, كيفاش تنسفلو and other frameworks يديروا autodiff. Okay, so Enfin, celle-là, en fait, c'est juste la technique autodiff TensorFlow ou plusieurs trucs, c'est une approximation de gradient. En gros, bon, pour ceux qui ont fait un petit peu de mathématiques, comme ce qu'on appelle dans un espace vectoriel à plusieurs dimensions, la dérivée de Fréchet, comme dérivée sur les coordonnées, ou là, de manière exacte, une formule analytique, sinon, en fait, déroger une approximation. Et autodiff, en fait, fait des très belles approximations. Ou surtout, ce qui est intéressant, l'autodiff, quand tu parles le code, c'est pas le fait de créer des gradients à la volée. Bon, déjà, vous allez me dire, c'est pas mal. Mais c'est surtout, en fait, la capacité à approximer de manière rapide. On a des schemes, en fait, le computation style gradient pour l'estimer de manière rapide. Et il y a toute une littérature pour l'analyse numérique sur la capacité à reproduire des gradients et à contrôler l'erreur des gradients. Autodiff qui est un gradient, c'est jamais direct en fait. C'est jamais la formule exacte, c'est jamais le gradient exact, mais il y a une toute petite small difference. Voilà. Okay. إذا حتى واحد ما عنده une autre question, we can stop for today. Or next time we do the rest of the paper. So you need to read the rest of the paper from page 13, from the sequential graph neural networks, And then sequential data network, neural networks for sequential data, etc. So from graph neural networks. I think we're done. يعطيكم الصحة كي جيتو، يعطيكم الصحة كي شاركتو. La prochaine fois, j'espère تشاركوا أكثر. Okay, I think that's it. Bon courage و يعطيكم الصحة.